Tal, gente, bienvenidos a una nueva review del canal, ¿sí? En este caso traemos lo que es un teclado mecánico de la marca T-Dagger, ¿sí? Teclado Bora con switch Blue. Bien, vamos a hacer un pequeño review del teclado, ¿sí? A ver qué tan lindo está. El primer teclado mecánico que tengo. Vamos a ver qué tal, ¿sí? Ahora lo vamos a mostrar. Bueno, gente, vamos a hacer la review del teclado, ¿sí? Acá lo vamos a abrir. Vamos a ver qué onda. Mi primer teclado mecánico. De la marca T-Dagger. Tuve otro, pero fue en Isuta, que fue 55% blanco, si no me equivoco. Bueno, viene con su respectivo cable, ¿sí? Que esto es diferente a todos los UCB con la marca de la T de T-Dagger. Y la verdad que el teclado es bastante económico. Lo pagué 6.000 y pico. Y viene con, bueno, la carta de presentación de la marca. ¿Sí? Supongo que es el manual. Viene con un par de switch, en este caso son blue, ¿sí? Que es bastante lindo como suena. Viene con los dos accesorios para sacar las teclas y los switch, ¿sí? El rojo para sacar las teclas y el plateado, el gris, ese para sacar los switch. Bien. Ahora vamos a mostrar lo que el teclado, mira, ya suena maravilloso. Vamos a dejar la carita por acá. A ver lo que es el tecladito este. Ahora lo vamos a conectar y lo vamos a probar igual. La membrana. Bien. Miren el teclado. Sí, lo vamos a mostrar bien ahí. Es bastante cómodo, es lindo, tiene facha. Mira cómo suena. Suena increíble. ASMR de teclado, ¿no? Bien. Bien, suena bastante bien, es bastante cómodo. Tiene para poner, levantar acá. Por si te haces más cómodo y levantar, tiki. A mí la verdad que me gusta así levantadito. Y suena bien el teclado. Bueno, vamos a mostrarlo, sí, con su software. Bueno, gente, como ven, el teclado es muy facherito, ¿sí? La verdad que al ser tan económico lo que es el teclado, es de buena calidad, ¿sí? Tanto como suena, como tecla, ¿sí? A la vista. Mira esos colores, qué fachero que están. La verdad que para hacer mi primer teclado mecánico, ya aparte que es económico de la máquina, digo, de la marca T-Dagger, bien, tiene diferentes efectos de iluminación. Acá les voy a mostrar el software, bien. Cuenta con más de 15, 14 diferentes tipos digamos, de luces, de modelos de RGB. No sé si lo están llegando a apreciar. Pero la verdad que se recomienda comprar este teclado económico, ¿sí? Ya de la marca T-Dagger. Así que nada. Bueno, este es el teclado. Si es Full RGB, no es Rainbow. Tiene diferentes colores. Bueno, la verdad que yo estoy contento con el tecladito por si a alguien le interesa. Epa, se puede comprar el teclado, ya lo voy a romper. Es bastante lindo, así que nada, le dejo con el video, si pueden dar me gusta o suscribirse al canal se agradece bastante, bien. Muchísimas gracias gente, bueno, este es el teclado.